Feria tertia infra hebdomada mu quarta min Salvete fratres et sorores, sum Nelson Medina. Ec es lexio sancti evangelii secundum Ioannem. Erat dies festus iudeorum, et ascendit Iesus Ierosolimam. Est autem Ierosolimis super probatica piscina, que coniominatur ebraice Betzatha, quinque porticus avens, porticus avens, in is iacebat multitudo languentium checorum claudorum aridorum erat autem quidam homo ibi triginta et octo annos habens in infirmitate sua unc cum vidisset iesus iacentem et cognovisset quia multum iam tempus habet dicit ei vis sanus fieri respondit ei languidus domine hominem non aveo, ut cum turbata fuerit aqua mitad me in piscinam dum autem venio ego alios ante me descendit dicit ei iesus surge tolle gravatum tuum et ambula et statim sanus factus est homo et sustulit gravatum suum et ambulabat erat autem sabatum in illo die dicebant ergo Iudei illi qui sanatus fuerat Sabbatum est et non licet tibi tollere gravatum tuum Ille autem respondit eis Qui me fecit sanum ille mihi dixit Tolle gravatum tuum et ambula Interrogaverunt eum quis est ille homo qui dixit tibi tolle et ambula is autem qui sanus fuerat effectus ne sievat quis esset Iesus enim declinavit a turba constituta in loco. Postea, invenit eum Iesus in templo et dixit illi, Ecce sanus factus es. Iam noli pecare, ne deterius tibi aliquid contingat. Habid ille homo et unciavit iudeis, cui Iesus eset cui fecit eum sanum. Et propteria persequebantur judei Iesum, cuya ec faciebat in sabato. Verbum Domini. En aquel tiempo se celebraba una fiesta de los judíos, y Jesús subió a Jerusalén. Hay en Jerusalén, junto a la puerta de las ovejas, una piscina que llaman en Hebreo Bethesda. Esta tiene cinco soportales y allí estaban echados muchos enfermos, ciegos, cojos, paralíticos. Estaba también allí un hombre que llevaba treinta y ocho años de enfermo. Jesús, al verlo echado y sabiendo que ya él llevaba mucho tiempo, le dice: ¿Quieres quedar sano? El enfermo le contestó: Señor, no tengo a nadie que me meta en la piscina cuando se remueve el agua. Para cuando llego yo, otro se me ha adelantado. Jesús le dice, levántate, toma tu camilla y echa a andar. Y al momento el hombre quedó sano, tomó su camilla y echó a andar. Aquel día era sábado, y los judíos dijeron al hombre que había quedado sano, hoy es sábado y no se puede llevar la camilla. Él les contestó, el que me ha curado es quien me ha dicho, toma tu camilla y echa a andar. Ellos le preguntaron, ¿Quién es el que te ha dicho que tomes la camilla y eches a andar? Pero el que había quedado sano no sabía quién era, porque Jesús, aprovechando el barullo de aquel sitio, se había alejado. Más tarde lo encuentra Jesús en el templo y le dice, Mira, has quedado sano, no peques más, no sea que te ocurra algo peor. Se marchó aquel hombre y dijo a los judíos que era Jesús quien lo había sanado. Por esto los judíos acosaban a Jesús. Porque hacía tales cosas en sábado. Palabra del Señor. Meta tauta en Heorte ton Judaion, kai neve Jesus Eis jerosolima. Estin de en Tois Yerosolimis, epite probatique columbetra, he epilegomene Hebraisti betesda da toas echusa. En tautais catechito plethos ton τυφλών, χολών, ξερών. Εν δε της άνθρωπος, εκέι τριάκοντα τριάκοντα καί οκτώ έτε έχον εν αυτού. Τούτον ειδών ο Ιησούς κατακέιμενον, καί κνούς, ότι πολλούν έδε χρόνον έχει. Λέγε για ουτό, θέλεις χυγιές, γενέσθαι. Απεκρίθη αυτό ο ασθενών, κύριε, ANTHROPON UKEHO, HINA JO TANTARACTHEETO JIDUR, VALE ME EIS TEN COLUMBETHRAN, EN JO DE ERHOMA IEGO, ALOS PRO EMU CATAVAINEI. LEGEI AUTO JO JESUS, EGEIRE ARON TON CRABATON SU CAI PERIPATEI, CAI EU THEOS EGENE TOJUGIES JO ANTHROPOS, CAI EREN TON CRABATON AUTU, kai periepatei en de sabaton en ekeine te gemera elegon un hojudaioi to te ce pareumenu sabaton estin kai u estin soi araiton kravaton su hos de apekrithe autois hopoiesas me hygie ekeinos moi eipen άρων τόν κράβα τόν σου, καί περιπάται. Ερώτησαν ούνα ούτων, τι σέστην χω άνθρωπος χω έι άρων καί περιπάται. Χώ δε η αθέης ουκέδεη, τι σέστην. έστειν. Χω γάρ Ιεσούς όχλου όντως εν τό τόπο. Μετά τα ούτα, Χεουρίσκει αυτόν ο Ιησούς εν το χειρό, καί έπεν αυτό, «Είδε χυγιές γέγονας, με κέτι χαμάρτανε, χιναμέ χειρόν σοί τη γένεται». Απέλθεν ο άνθρωπος, καί ανέγγελεί το εις Ιουδάιοις, ότι Ιησούς εστίν ο πόγιέσας αυτόν χυγιέ, καί δια τούτο εδίωκον ο Ιουδάιοι τον Ιησούν, hoti tauta epoiae en sabato. Hologos tu curiu. Dominus boviscum. Benedicat vos omnipotens Deus. Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Laudetur Iesus Christus.